Нумай ҫул каялла пирӗн несӗлсем Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ май Сурхури ирттернӗ. Уява манӑҫа кӑларас мар тесе Чӑваш наци культурин Сӑвар аталану фончӗ кашни ҫулах Сурхури ирттерме тӑрӑшать. Кӑҫал та пирӗн мӗн асаттесемпе асаннесен йӑлисене хисеплесе Ҫӑлкуҫ кафере пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне тишкернӗ тӑрӑх, ӗлӗк-авал пирӗн несӗлсем Сурхурие питӗ савӑнӑҫлӑ ирттернӗ. Юрать хальхи вӑхӑтра та ӑна астӑвакансем пайтах пирӗн хушӑмӑрта. Ялти йывӑҫ пӳрт вырӑнне уяв вырӑнӗ Шупашкар хулинчи Ҫӑлкуҫ кафе пулса тӑчӗ. Ун чухнехи евӗрлех паян та чи сумлӑ ватӑсене уйрӑм сӗтел хушшине чыс туса лартрӗҫ. Николай Егоров профессор, Виталий Станьял ӑсчах тата ыттисем те. Уява республика тулашӗнче пурӑнакан чӑваш диаспорисенчен те килнӗ. Сурхурие пуҫтарӑннӑ ҫынсем пурте чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗшӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫитес ҫул манӑн тӗллев ҫапах та пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва хутшӑнтармалла. Ҫамрӑк ачасене, ҫамрӑк пӗчӗккӗрех ачасене вӗсене эпир тупса хунӑ халӑх инструменчӗсемпе е инструментсӑр кӑна килсе юрласа ташласа парччӑр, пире савӑнтарчӗ. Ҫав вӑхӑтрах курччӑр, эпир хамӑр ӑрусем май килнӗ таран, хал ҫитернӗ таран эпир тӑсса пыратпӑр несӗлсен йӑлине. Турӑ пулӑшсан вӗсем те тӑсса пырӗҫ ҫак йӑлана. Йӗрке тӑрӑх Сурхури уявӗн мӑчаварӗ пулмалла. Кӑҫал унӑн ӗҫне Виталий Станьял пурнӑҫларӗ. Мӑчавар каланӑ сӑмахсем кашни ҫынна вӑхӑтлӑха аваллӑха ҫитерчӗҫ. Паллах, Сурхуринче чӑвашсен ытти йӑласенчи пекех малтан ваттисене асӑнмалла. Варварисемпе кӗркурисем кунта, кунта Сурхури. Илемӗ пур, илемӗ пур, хӗрӗсем пур, каччисем пур. Чӑваш ваттисем, пирӗн несӗл пуҫӗсем, чӑваш ӗҫӗсен ӗҫӗшӗн пуҫне хунӑ ҫынсем, тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ ҫынсем. Леш тӗнчере канлӗ пулччӑр, пирӗн ырӑ ӗмӗтсене, ӗмӗтсене, ӗҫсене тӗкӗ парса пыччӑр тесе тулти куркапа асӑнса хывмаллах пулать. Сӗтел ҫинче те ытларах хальхи апат лартнӑ пулсан та вӗсен хушшинче чӑваш халӑхӗн чи сумлӑ апачӗсем те пур. Килти сӑра, какай шӳрпи, ҫӑмарта, мӑйӑр тата пӑрҫа. Авалтан ҫирӗпленнӗ йӗркепе мӑйӑрӗпе пӑрҫине кашнине пӗр савӑтран салатса панӑ. Сурхури апачӗ мӗнле яланах тутлӑ пулать ӗнтӗ вӑл. Кашни ҫулах хутшӑнса. Чун уҫҫи вӗт калаҫатӑн, хутӑшатӑн, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑн. Ҫӗнӗ ӗҫсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Кам хӑйӗн пысӑк ӗҫсем тунисем. Хутшӑну. Ҫакӑн евӗр тӗл пулусенче чӑн-чӑн чӑвашсем иртнӗ ҫулта пулнӑ ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене сӳтсе яваҫҫӗ тата малашне чӑваш халӑхне мӗнле майпа хавхалантарас пирки калаҫаҫҫӗ. Паллах, чӑвашсем вӑрттӑн пуҫтарӑнмаҫҫӗ. Ҫак уява патшалӑхра ӗҫлекенсем ирттерме ирӗк панӑ. Ирӗк пани кӑна та мар, Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхӗ Сергей Казаков хӑй те Сурхурине килме кӑмӑл тунӑ. Кунта кашни хӑна хӑйне килти пекех туять. Пӗрисем апатланнӑ вӑхӑтра, теприсем Сурхури юррисене юрлаҫҫӗ, хӗллехи ахаль куна чӑн-чӑн уява ҫавӑрса хураҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ юрӑ-ташӑсӑр пӗр уяв та ирттермест. Купӑс сасси янрасан вара урасем хӑйсемех ташша яраҫҫӗ. Шӑхлич хӑйӗн кӗввине шӑрантарсан чун хӑй вырӑнне ларать тенӗ ватӑсем. Сурхурине ирттерекенсем кунӗхинче Чӑваш Енри паллӑ ӑстаҫӑ Николай Фомиряковӑн пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Кашни ҫул Сӑвар чӑваш наци культурин аталану фончӗ Сурхурине килекенсене ятарлӑ парнесем хатӗрлет. Кӑҫал пурне те чӑваш халӑх уявӗсен календарьне валеҫрӗҫ. Чӑваш наци культура фончӗ чӑваш халӑх сайчӗпе пӗрле Николай Плотниковпа пӗрле эпир календарь кӑлартӑмӑр, хӑвӑрах куратӑр. Кунта чӑваш халӑх уявӗсене эпир капла ӗнтӗ календарьте пӗрремӗш хут кӑтартрӑмӑр. Пирӗн кунта консультацисем пулчӗ Станьял Виталий Петровичпа Мадуров Федор Иванович. Кунта кӑтартнӑ Сурхури, Ҫӑварни, Аслӑ Ҫӑварни сӑмахран, Калӑм, Чӑваш Мӑнкунӗ, Питрав. Ҫав вӑхӑтрах календарьте кӑларнӑ мӗнле кунсем пулнине. Уйрӑмах ку календарь ман шутпа паха регионсене. Вӗсем ыйтаҫ. Тӗрӗссипе каласан, кунта та пӗлместпӗр, а регионсенче татах та йывӑртарах пӗлме, хӑҫан уяв пуҫланать. Ҫулсем иртмессерен Сурхури уявӗн шайӗ ҫӗкленсех пырать. Унӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк пулнипе вӑл цивилизацин аталанӑвӗн тапхӑрне ҫӗнтерсе манӑҫа тухнӑ йӗркесене ҫирӗп тытса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев.